kenapa ya gatal kayak gini. Oh iya, aku punya obat satu ini, yaitu dari Fluba. Fluba ini ampuh banget untuk menyembuhkan tenggorokan kalian ya, yang lagi batuk-batuk atau flu, cocok banget. Ini tuh ampuh banget ya, bisa melegakan tenggorokan kalian. Minum sehari itu 2 kali ya guys. Caranya seperti dokternya kayak gini. Bener-bener tenggorokan aku langsung lega guys. Wajib kalian punya sebelum tenggorokan kalian sakit. Kalian harus tetap Fluba ini di rumah. Kalian buruan ya, check out aku.